Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna ithusim sei diu chu hile Survival Story, The Three Girl Lost in Island kiti hi hin sei diu hin. Jeh chun abula kona jona gei hin vetpi in lang, channel a athah nahile lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diu kahin teme. Thusim chu le pan tau hite. Ahung kipan ahin Lara, Suzy, Gina kiti numei hi akimu in, ahung let lang akimu in ahi. Ahin a past lang chu gasei a le, chu thum hi loi khat ahin, amaho hi Rock Island kiti a chun ana che uvin ahi. Ache nauva chun capsule khat leinoi a chun avui uvin. Chua amaho hung kiledoh phat na chun lekha sim nauva chun ache uvin. Chomkhat jou chun ahung len cheh cheh uvin ahi. Ahung let phat nauva chun dongma ahin nei in, Gina le Suzy chun adongmapa chu thakhat ahin. Adongmapa chun ana kop dan ahi. Amani hung kihetdoh hon in mun chom chom a um nauva chun. Ahung kihetdoh phat nauva chun amani hi akitoh hon lou pan ahitan ahi. Ahin ahung let jou phat nauva amaho a career hung kisem jou phat nauva chun Lara hin khatvei hung in kimuto ute tin achom chom in akou hon tan ahi. Akou hon a chun khat teni jong chu thakhat a ahung lhung hon kha in ahi. Chua chu amani jong chu kitoh lou hon ahin. Phacha jong kihou lou hon. Lara chun khat teni jong chu ahipoi kicham ding ahi tia phat chesa ho chu gel gel lou ding ahi tin aseipeh hon tan ahi. Ahipoi tuchung chuti beh ahin eiho ineo lai uva chena Rock Island a chun khatvei che ute tin asei tan ahi. Khat teni jong chu khatnu che jeh a chu khatnu chu che nom lou tia chu um le le in ahivang chun Lara chun iti ti ham a hin bol a ani hon a chun pui tan ahi. Chomkhat jou chun amaho chu kigo uvin kong neocha khat a chun akitol tauvin ahin amaho thum chu. Akitol uvin agalhun phat na chun Rock Island chu agalhun phat nauva chun vadung panga chun akong u chu angah uvin khauvin akhit tauvin ahi. Akhit uvin athil ho jouse hung kipodoh in island a chun akom le le a chun akoi tauvin ahi. Akoi in amahon chu twikhanglen umna lang chu views ho chu aga ve in hoisa thei val uvin ahi. Chua chu hung kihou hou uvin Lara hin ahipoi ineo lai uva capsule ikoi u chu hol ding ahi ati tan ahi. Khat teni jong chu henge ahivang a ami ho imacha umlou hoilai pen a kivui ahi ti imacha kihe talou ati tan ahi. Ahin Lara hin ivui pet nauva chu map ken kana sem in chong chu kahin poh e ati tan ahi. Amahon chu kipah uvin ahi jongle tin ache tauvin ahi. Ache uvin mun khat a chun camping abol tauvin ahi. Chu camping a chun nilhah ahung hi phat na chun Suzy le Gina chu ahung kinel sang kit hon tan ahi. Kum 7 masang thu a chun adongmapa thu jeh a chu hung kinel kit hon tan ahi. Hung kinel hon a le Lara chun aphoh thip in ahivang chun khat teni chun angai tapon ahi. Angai lou phat na chun Lara chu mun chom a side gabol in amanu chu kinel sah in ahi. Alung chu anom tahih in ahi. Anop lou jeh a chu Suzy koma che in ahipoi ngaidam kithum in ati tan ahi. Ahivang Suzy chun ida kangaidam ding ham. Min dongma neisa sa a mi hung chu tin apang tan ahi. Ahivang Suzy jong chun agel in a last na chun Gina koma chun che tan ahi. Gina koma che in ahipoi titi hin ati tan ahi. Aga sei nei ngaidam in aga ti got lai tah a chun Gina hin gal lang mol chung lang a chun mi thum hi ahin mu tan ahi. Ahin mu chu apeng in apen le khat teni aloi teni chu ahung tan ahi. Ahung le pasal hon chu ahung suh uvin amaho koma meipum hin kichoi uvin ahung uvin ahi. Amaho chu mun chom a kona tia adventure a ahung hiuvin. Amaho thum jong chu ahung suh uvin, ahung suh jou uva chun meipum ho ahin kichoi uvin. Ajeh chu amaho hin sakap dinga ahung u ahin hiche island a chun. Chua hi Gina hin ahipoi hiche John hi ka in koma ahi tin asei tan ahi. Tin le John jong chun kaloi teni hi Marine lang ho ahin imacha boina umpoi kichat ding ahipoi tin asei tan ahi. Chujou a chun abon uva chun agup uva chun mi gup ahi tauvin. John loipa teni chu le John hi a, Johnny hi a, Maxi ahin. Amaho thum toh chun camping bol tauvin ahi. Bu neh uvin, neh cha camping bol uvin, camping bol nauva chun Suzy chun ju chu aha don val jeh a chun ahung flirt tan ahi, Johnny toh chun. Ahung flirt le aloi teni jong chun aphoh in ahivang chun angai pon ahi. Chua hi Lara hin apuidoh in Suzy chu titi hin um hih in tin ahil tan ahi. Ahil jou a hin ahung lhun hon kit phat na chun abang mama chu ahung hi kit tan ahi. Ahung hi jou a hin pasalpa toh Johnny toh chun Suzy chu mun chom in chedoh hon tan ahi. Ache doh lhon in intimate lang sang hin bol lhon tan ahi. Chua hi Gina hin aga mu in, loi le gol hi a, akham lhon jeh a jong ahi tin agel in ama chu ahung kit tan ahi. Chua hi Suji chu akham val jeh a chu khatpa chun deidei a abol in ahi. Bol jou in Suji hi ahin force thim, ahin suhset got thim phat na hi akihet in ahung lim doh tan ahi. Ahung lim phat na chun Johnny koma chun hung doh in, hung doh in tin ahi. Ahivang Johnny jong chun abol teitei phat na chu Suji chun akoma song khat la in atah chu Johnny jong chu apeng in amun a chun athi den tan ahi. Aloi hon chu apen chu ajah jeh uva chu hung uvin avet leu Johnny chu ana bei tan ahi. Chua hi Maxie chun lunghang val a chua numei thum chu kaplih jeng dinga lung agel tan ahi. Chua hi Johnny hin ahipoi tia ana bol a le case len cheh ding ahi. Ajeh chu hiche by mistake a ana tha kha ahi, tin asei tan ahi. Kham val jeh a chun abol khel a atha kha ahi, tin asei tan ahi. Ahivang chu Maxie chun ahipoi, aphu kalah thotho ding ahi, tin ahin sei kit tan ahi. Chua hin numei thum chu ahen in voh tichan voh in maidup leuva chun akhen tan ahi. Akhet jou a hin khat ho jong chu, khat numei thum jong chu athimil uvin, ahung khah phat uva chun, jingkah hung hi phat na chun, gave na akhut ho chu ana kihen lah lah tan ahi, akhut keng ho chu ana kihen tan ahi. Chua hi khat langa chu gavet kit na le Johnny le Maxie chu lunghang val, Maxie chu lunghang val in Johnny chun aphoh phoh jeng in, ahivang chu Maxie chun ahipoi, hiche phu hi kalah thotho ding, kakaplih ding ahi tin numei thum umna lang chu ajon kit tan ahi. Aga jot na hin adoi laitah hin Lara hin, ipi pasal nahi ham, nanop val ding e, numei keiho numei kihi a, kakhut kakeng nei kanpeh a tia meipum nachoi a, nakihansah nalai, tin langsang in aga sei chu. Maxie jong chu pasal hi jeh chun numei ho khut ho chu alham tan ahi. Alham in meipum chu akoi lhan kidelpi tho ding ati tan ahi. Chua hi numei ho chu ahung chalak in, nel chu ala in amai lah chu asep tan ahi. Ase jou a chun Johnny jong chu asep kit tauvin ahi. Ase jou jou a chun numei thum hi mun chom cheh in ajam kit tauvin ahi. Mun khat in ajam leu adel nop ding ahin, ahijeh a chu mun chom chom in ajam tauvin ahi. Mun chom chom a ajam jeh a chu khat teni jong chun del ding pen hetlou a mi khat lele chu adel tan ahi. Chomkhat jou a forest langa chu ahung lut uvin, ahung lut phat mun chom chom a cheu chu gammang lah ahi jeh chun lampi ho kihaimil inte atiuvin ahi. Hijongle vangphat umtah in Lara chu mun khat in ahung jamlut tan ahi, in sedeh duh khat in ahung jamlut in, ahung jamlut na chun map hin kichoi in ahi. A map chu capsule umna lang chu jot dingin aga kigot laitah in aloi teni Suji le Gina chu ahung lhung in ahi. Athum uva hung kimuto jou chun akipah val uvin ahi. Lara chun ahipoi, tua hi hoimacha che pou tin, chua hin um intin, nilhah jong ahitan, jan hi ti hile in lang jon dingin vadung pang lang chu che ute tin akigo tauvin ahi. Tua hi vadoh ngenge le eimu diu, eihin kaplih jeng thei uve tin aseipeh lhon tan ahi. Athum uvin amen ati tauvin ahi. Chua nilhah ahin ngah uvin, nilhah ahung kichai phat na chun jan hung hin, jan hung hi a chun guh thim thim in ache uvin. Phat uva chun kong chu avet leu kong chu um tapon. Ajeh chu Johnny le Maxie chun akong khao chu asat tan lhon ahitan ahi. Hijeh a chun kong chu gamla tahpi ana pha tan. Akihei lele aga mu phat na chun kong chu hulang peh ana pha tan ahi. Pha phat na chun amahon chun bol ding hetlou man a chu khatnu chun idea ahin phan kit tan ahi. Ahipoi, kong khu kijap utin gaman neng ute ati tan ahi. Chua hi Suji chun henge, akhoh poi ati tan ahi. Ahin Lara chu nom pon, che khoh ngai hih e ati tan ahi. Chua hi tujat um taute ati tan ahi. Ahin Suji le Gina chu nom pon, amani chu akijap lhon, vadung lang chu adel phei lhon in kong chu mat dingin adel lhon tan ahi. Ahin chua hi Lara hi nom pon, amani chu aga kham gotna lama anung aga del a le khat teni chun ahin kap tan ahi. Ahin kap chu amun a chun ama chu abei den tan ahi. Chua hi Suji le Gina bou chu asohcha tan ahi. Chua hi anung kile a aloinu chu gapui phei tham ti jongle amani chu ahin kaplih ding ahijeh chun amani jong chun upai umlou a vadung lang chu ajap lhon tan ahi, kong umna lang chu ajap lhon tan ahi. Ajap lhon vang chun gamla tah ahi phat na chun jap jou lou lhon ahitan ahi. Chua hi upai umlou a amani jong chu lhang lang sanga island langa chun ache kit lhon tan ahi. Ache lhon in chua chu sangkholong abon a kot gam tan ahi. Chua guh thim a hung kisel doh lhon in, lang scene a chun ahi kit na le Johnny chu song chunga umna a kona hung kitanglha ahin, kichotna la hung kitanglha in akeng chu abong tan ahi. Aboh jeh a chun Maxi chun ama chu aboipi tan ahi. Numei teni chu ahol man tapon. Chai khat teni jong chu, numei teni jong chu island langa chun hung doh lhon tan ahi. Ahung doh lhon phat na chun atou lhon na le dapsa val lhon tan ahi. Ajeh chu avon lhon kot jeh a chu dapsa lhon tan ahi. Sangkhol ho chu asut lhon tan ahi. Asut lhon a tia chu um lhon ahi. Jingkah hung hi phat na chun Jenny le Suzy chun, ahipoi, capsule chu hol ute, ti tan ahi. Ahol lhon in amu lhon tan ahi. Amu phat na chun cha chu imacha um pon, ahivang chemcha khat aum in ahi. Chemcha chu um phat na chu Suzy jong chu akap tan ahi. Ajeh chu aloinu, aloi ngai pen kiti le, amani kin a le, chama pangnu chu akap lih peh jeh a chu alunghang val tan ahi. Cha hi Gina hin ahipoi, Gina hin ahipoi, Suzy, tia lungneo hih in, kap kap hih in, aphu lah ding ahi tin asei tan ahi. Ahivang chun Suzy jong chu akichan lai in pasal hi lhon jeh a chu meipum ho um jeh a chun akicha in ahi. Gina hin olmo hih in ati tan ahi. Cha chu amani jong chu kigo lhon in chemcha ho chu kichoi lhon in sangkhol ho kia lhon in ache phei tan ahi. Ache phei lhon in island lang chu aga ajot lhon, ajon lhon tan ahi. Khat teni chu kibotpi dinga ajon lhon tan ahi. Ajotna hi island koma chu Johnny hi akeng boh jeh a chun ana kijam in ahi, ameipum jong chu kom in aum in, ahivang Maxi chu mun chom in numei teni hol in ache in ahi. Cha hi Gina chun Suzy chu chemcha ape in, che in, ati tan ahi, che in lang gasun lih in, ati tan ahi. Cha hi aga ache, u thim thim a ache in, tia anoiya chu backup dinga Gina chu ache in ahi. Cha hi Suzy chu akom aga alhun phat na hi Johnny chun amit hung hal in, ahung hah phat na chu aga, aloipa chu aga asam ahile, aloipa chun gamla tah a kona meipum achung langa hin kap tan ahi. Hin kap ngei ngei le Johnny hilou le Suzy chu kap kha ding jeh a chun chunglang kap tan ahi. Akap le Suzy chu kicha val a hung jam phei tan ahi. Ahung jam phei chu Maxi jong chun ama chu adel phei tan ahi. Ahivang Jenny chu abackup a pangnu chu thipbeh cha che a, Johnny meipum chu ala a, Johnny chu akap lih tan ahi. Akap lih jou chun khat lang scene a chun iga vet kit na le Maxi chun Suzy chu adel phei chu kimu in ahi. Cha chun chomkhat jou chun Suzy chu aman tan ahi. Amat jou a hin avoh ti chan avoh in, avoh jou phat na chun meipum in adoi in aga akap got lai tah ahi. Cha hi meipum hi chang khat le le ana nei tan ahi. Aga akap got lai tah hin Gina hin anung langa kon in ahin lho tan ahi. Ahin lho chu meipum chu akikap tan ahi. Akikap in ahivang chun numeinu chu akha pon ahi. Cha chu achang hung bei phat na chun meipum chu asep lha in khat teni chu akibotpi tan ahi. Akibot, Jenny chu ahin khet kha phat na chun Jenny chu song in kitan in athimil tan ahi. Thimil jou a chu Maxi jong chu ache in avoh ti chan amai lah chu akhen dup lah lah jeng tan ahi. Akhet dup lah lah tah chun Suzy jong chu lunghang val a chemcha chu ahin kichoi in alol lai tah chu at tan ahi. At jou phat na chun Maxi jong chu amun a chun athi den tan ahi. Gina chu apui in akipah tah in ahung lhon tan ahi island langa chun. Ahung jou a hin island langa chu ahung vang a chun akong lhon umlou jeh a chu imacha alo jeh ahe lhon pon ahi. Chujeh a chu contact bol lhon in police ho chu akou lhon tan ahi. Akou lhon in amani jong chu nomtah in in langin akile lhon tan ahi. Chen chu hin hiche story che dan chu tabang chu hin. Kakipah in bula kona jon gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei e. Kipah e.